Bonjour messieurs, dames. Alors ce soir, je vous avais promis de montrer le résultat de notre travail, de 2 mois de travail ici. Ben şimdi hem Fransızca hem Türkçe konuşacağım. Onun için iki kişiniz yani her diğer dilden anlayanlar beni takip edebilecek. 2 ay sonra bu bizi takip eden proje ne halde olduğunu size bu akşam sürprizle tanıtıma başlayacağız. Comme je vous ai dit, ça fait 2 mois qu'on est sur ce projet. Donc ici on est à Uşak. Uşak dans l'industrie où il n'y a que des réparations de voitures, garage, peinture, carrosserie et c'est vraiment spécialisé que sur l'automobile. Şimdi Uşak'tayız. Uşak'ta sanayide sırf biliyorsunuz Türk sanayi nasıl oluyor? Kaportacı, boyacı, tamiratçı hepsi burada birlikte. Sokak sokak bulabilirsiniz. İstediğiniz tamiratta ani yaparlar. Tekrar hoş geldiniz Uşak'a. 2 ay sonra bu emek verdiğimiz projeyi size tanıtım yapacağız. Ve bugün bu gördüğünüz Alman güzeli 450 SL 74 model Murat Hökoğlu Ali Yılmaz Beyefendi emekleri çoktur bu arabanın üzerinde. Boyasını kendileri seçtik. Saatlerce uğraştık hatta hangi tonu simli değil mi diye o şekilde yani emek verdik. Nous avons vraiment passé beaucoup de temps pour faire ce véhicule. C'est une Mercedes 450 SL de 1974 où on a eu vraiment beaucoup de mal à choisir une couleur appropriée à ce véhicule parce que c'est quand même un classique, on ne peut pas faire n'importe quoi dessus. On a essayé de respecter vraiment la voiture autant que peu et au maximum. Muratçım, Ali'ciğim size bu projeyi beraber yaptık. Biliyorsunuz ondan önce tanışmıyorduk. Ben de Uşaklıyım, siz de Uşaklısınız. Uşak'ta mutlaka bunu beraber yapalım diye ben kendi ülkeme daha değer vermek için buraya geldim. Siz bu projeyi biliyorum ki sakıncalı bir projeydi. Bayağı bir klasik 40-46 yaşındaki bir araba. Umarım da siz de mutlu olmuşsunuzdur bunu yaparak. Nasıl, hangi şartlarda yaptık bu işi sizden duymak istiyor millet. Zorluklar neydi bir defa bu proje? Tabii ki basit bir araba olmadığı için. Burası sizinden bir şey alalım bir zahmet. Tabii ki mesleğimiz otoboya fakat otoboya dışında yani normalde tamirat boyası yapıyoruz. Fakat bu arabada ekstra işçiliğimizi sergilemek zorunda kaldık. Şöyle ki komple eski boyasını kazıdık. Hiçbir eser kalmadı eski boyasından. Kaputta olsun, çamurluklarında olsun yani diğer göçükler yani dediğiniz gibi 46 yaşında olmasının getirdiği deformasyonlar. Tabii. Bunlar bizi çok uğraştırdı. Tabii yaşamış bir araba sonuçta. Kesinlikle. Yani alt zemin yani şu parlaklığı yakalayabilmek için alt zemin çok önemliydi bizim için. Alt zemininde çok uğraştık. Sonrasında yani astar yani hepsi sıra dışı oldu bizim için. Aynen. Daha farklı oldu. İçi olsun, dışı olsun. Tabii motor içini ayrı özel boyalarla boyadık. Renk seçimimiz dediğiniz gibi çok farklı oldu. Ferrari boyası seçtik. Yani özellikle... Muratçım, Fransızca çevirin. Sadece Türkçe dinlemiyor şimdi şu anda. Alors, il nous explique que on a vraiment eu du mal à vraiment choisir. On a pris justement une couleur de Ferrari, de chez Ferrari, pour adapter à cette voiture. Il nous explique que ils sont passés outre ce qu'il fait d'habitude, puisque on n'est pas dans une gamme classique, c'est vraiment une voiture assez rare sur le marché. Donc il explique qu'il s'est vraiment dépassé pour faire de cette voiture une exception, notamment sur la couleur, où on a dû passer tout au papier de verre pour trouver justement arriver au métal, puis après passer l'après, etc., etc. Et il dit vraiment il a passé beaucoup de temps pour arriver à ce résultat. Devam edebiliriz istiyorsan. Ali Bey senden de alalım birkaç. Sen de bu arabanın üzerinde çalıştın. Ya bizim için değişik bir tecrübeydi. Tabii. Ne bileyim hani çok farklı bir olaydı yani hani böyle nasıl diyeyim. Kendi arabamız. Bir macera. Yani bir macera kendi arabamız gibi hani sen de özendin ama. Tabii. Ne bileyim biz bir tık daha İleri. fazla özendik. Aynen. Sabah saat 5'e kadar başındaydık. Aynen. Hani Alors, gecemizi bir şey oldu bizim için yani. Gecemizi gündüzümüze kattık. Daha tamam. güzel olabilir miydi? Bence olabileceğinin en güzel, en üst seviyesi bu. Yani bundan daha ilerisi
Ali Bey, il nous explique qu'on a travaillé même tard dans la nuit. Effectivement, ils ont vraiment travaillé jusqu'à 2-3 heures du matin pour finaliser parce qu'ils ont leurs clients habituels qui viennent tous les jours. Mais ce travail-là était vraiment... parce qu'ils étaient tout le temps dérangés, donc il fallait qu'ils soient dans un calme. Ils ont travaillé le week-end, le samedi et le dimanche dessus. C'était vraiment un projet qui leur tenait à cœur. Et Ali Bey, il nous dit que c'était vraiment un plaisir de travailler sur cette voiture. On n'a pas souvent l'occasion de travailler sur ce genre de voiture. Ali Bey, sadece tercüme ettim. Teşekkür ederim. Başka bir şey katkınız? Yani burada ne öğrenmiş olduk? Buyur. İmkansız diye bir şey yok. Aynen. Sadece zaman alıyor biraz. Tabii, tabii. Tek olay o. Çok süper, bunu da tercüme edelim. Il dit que il y a vraiment l'impossible n'est pas là, il faut juste avoir le temps de le faire et faire les choses bien pour réaliser. Il n'y a rien d'impossible à faire, c'est ce qu'il a essayé de nous expliquer. Peki bu iç döşemeler gördünüz çok süper yani eski dönemine çok nasıl diyeyim ben size değişik bir şekil yapmamak için Yani özünü bozmadan. aynen özünü bozmadan Özünü bozmamaya özen gösterdik. Renk seçiminde de ona çok özen gösterdik. evet. Yani olabileceğinin en iyisi oldu. İstiyorsan motor kısmını açalım, çalıştıralım, içini gösterelim. On va vous montrer l'intérieur du véhicule, on va vous montrer le moteur. Et vous allez voir le résultat. Şu iç kısmını gösterebiliriz. On va vous montrer d'abord l'intérieur. Venez voir. Parce que là, toute la sellerie a été revue de A à Z. Bütün iç döşemesini A'dan Z'ye elden geçirdik. Bunun üzerinde hiçbir şey yoktu yani hepsi söküldü. Sırf şasisi vardı. Il y avait vraiment que la carrosserie. Il y avait pas de siège, absolument rien du tout. On a vraiment en fait, il n'y a rien d'original sur ce véhicule. Il n'y a pas une seule vis qui a été laissée sans travailler. Donc, alors, regardez, on va regarder. Gelin bakalım şimdi iç kısmına bakalım. İç kısmında gördüğünüz gibi bu koltuklar A'dan Z'den elinden geçirildi. Bu kısmında kapı döşemelerinde bakabilirsiniz. Kromlarını falan hep elden geri açtık. Alors on a retravaillé le chromage qu'il y a dessus. On a refait des pochettes comme ça, oui, avec le cuir percé qui respecte vraiment la marque de fabrique Mercedes. Mercedes'in özürü yani bu deliklerin kendi orijinal delikleri. Bizim sırf değişikliğimiz şu gördüğünüz capot éché. Alors ici le marchepied il a été refait de A à Z puisque ici c'est du plastique à la base. Nous on a rajouté vraiment pour qu'il y ait de la valeur le 450 SL en V8 avec les fameux traits, l'aile d'oiseau que vous voyez la marque de Mercedes. Bunu da dediğimiz gibi burada yaptık, Uşak'ta yaptık. Bunu yazılı herhangi bir boya gibi bir şey değil. Bunu gumlama makinesiyle kullandık. Bunu da Uşak'ta da gerçekten sanatçılar var bu konuda. Ben bile yani bazı şeyleri keşfettim burada. İçinizde gördüğünüz gibi vraiment on a vraiment donné de l'importance à l'intérieur. Bu şekilde arka kısmını da çekebiliriz. On va regarder un petit peu. Les jantes ont été chromées aussi à Istanbul. Donc vous voyez un peu l'arrière. Tous les chromages, les chiffrages que vous avez vus, ça a été refait. Bu yazılarını falan tekrar kromdan geçti. Kromdan geçmeyen yerleri şey ettik, parlatmaya uğraştık. Hepsini dediğim gibi orijinal olmasını odaklanarak bu şekilde getirdik. Tamponlarını falan, alt kısmının falan boyandı, ziflendi ileride paslanmaması için. Alors le châssis en dessous a été protégé par une peinture goudronnée où vous avez 30-40 ans de vie pour éviter justement que la rouille n'attaque par le dessous. Evet, j'espère que ça vous a plu. Hep beraber gelin bakalım. Motoru gösterecektik. Peki gelin. On va vous montrer le moteur. Çalıştıralım istiyorsanız. On va vous faire voir ils vont vous faire travailler, enfin ils vont vous faire démarrer pardon le petit V8 que vous voyez ici. Alors nous on a ramené un plus sur ce moteur puisque j'ai fait peindre ici le porte-filtre. Şu filtre kısmını üst kısmı aslında siyah. Biz bunu arabanın kendi renginden boyadık. Şimdi bütün hortumlar, tous les tuyaux ont été changés. Le circuit électrique a été revu. Elektrik kısmını döşemesine tekrar şey ettik. Santralizasyon koyduk. Bunun santralizasyonu şeydi. Yani merkez kilitleme kapıları hava vakumla çalışıyordu. Maalesef bunu vakumlar, körükler çok eski olduğu için ve o sistem yeteri kadar çalışmadığı için, tam randıman vermediği için elektrik motor taktırdık.
On a fait la centralisation, normalement ça marche avec sous pression d'air. Malheureusement, les pompes étaient trop abîmées et pour ne pas se retrouver avec le même problème, on a mis une motorisation. Donc vous avez une télécommande pour faire centraliser le véhicule. Vous avez le V8 qui gronde à l'heure actuelle, qui fait 224 chevaux. 224 beygirlik ve 8 silindirli motorumuzda bu şekilde görmüş oldunuz. Bunun sadece bir tek eksikliği elektronik alimaj eksik. Onu da elektronik alimaj inşallah bunu sahibi, gelecek sahibi onu da yapar artık. Bu şekilde yaptık. Il manque juste ce que je disais en turc, l'allumage électronique. Ça sera le prochain propriétaire s'il a envie d'investir un peu plus dessus. Ou il y a encore, on peut encore vraiment améliorer. Bizim elimizden gelen bu kadardı. Çok teşekkür ederiz. Ali Bey teşekkür ederim. Murat Bey teşekkür ederim. Gel sen de. Bu arkadaşımız da temizlik, pastacılığa falan Ali Bey'in kardeşi. Aslında burada ekip komple değil. On est plusieurs à travailler sur ce projet-là. Il manque le mécanicien, l'électricien, celui qui a fait la sellerie, le carrossier. Donc aşağı yukarı on était une 15-20 à travailler sur ce projet-là. 15-20 kişiydik bunun üzerinde çalışma ustalar. Burada kaportacı yok, tamiratçı yok, elektrikçi yok, döşemeci yok. Yani onlara da çok teşekkür ederiz. Yasin Bey'e de teşekkür ederiz. Yasin Bey lastikleri buldu. Bu lastikler zor. Yasin qui nous a trouvé les pneumatiques qui sont des dimensions un peu spécifiques. Ou en Turquie, vraiment, si on cherche, on prend le temps, on trouve. Voilà. Donc je vous remercie beaucoup de nous avoir suivis. Çok teşekkür ederim takip ettiğiniz için. İnşallah bir daha başka bir projeyle Uşak'ta birlikte başka bir değerli klasikle inşallah geliriz ve hep beraber birlikte böyle güzellere kurtarmaya. Çünkü bunların da gerçekten değerli arabalar ama burada da Türkiye'de bakıyorum Mercedeslerden çok, kurtaracak da çok. Yani efsane olacak da çok. Sadece emek lazım. Biraz da finans, kaynak. Çok teşekkür ederim. On vous remercie beaucoup. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür Sağ ederiz ol, Osman sağ ol Bey. canım, sağ ol. Sağ ol Murat'cığım. Ben de memnun oldum sizinle çalışmak için. Çünkü böyle bir şey görünce güzel karar verdik. Doğrudayız diye düşünüyorum. On a vraiment choisi le bon équipe, güzel team, un travail magnifique. Je suis vraiment content. Je vous remercie. Je vous dis à très très bientôt pour d'autres projets. ici à Uşak en Türkiye. Hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah birlikte, beraberlikte tekrar burada görüşmek üzere. Sağ olun. Kapatabiliriz. Evet.